Phaidi hinkhe chwng tabuk nai nailainai CAB no kebengwi lukurokni kok silchamung, Kok Tripura no rihorjak WhatsApp twi lukurokni kok. CAB no chini Tripura ta phwnangjak thung, chini Tripura phwnang khe obo belai chaya wngnai. Oboni bagwi chini leader rokno koina muchungo je obono oppose khaimani non stop wngthung tei BJP haphang rokno bo sana muchungo obono chini Tripura o ta phwnangjak thung. Tini ang sana muchungo NC Debbarma no, bini kokno ang sana muchungo tini. Bo amswk minister wng tongwi, ham hwnya phano minister wng khna bwle bo chikon sacha phano. Bo tini o citizenship amendment bill ni twi bo tini protest ongkhorya, mwkhang nukya bini. CAB o bini kunu mwkhang se nukya protest khaima jaga o. Bo bubagrano tam sabo? Rajani bwsano tam sabo? Sikok hai khe bini nogo hapu. Tabuk nwng sikok hai khe nwng buini o bolong bolong habwi tongwi di. Lachina sidi, NC Debbarma nwng lachina sidi. Ha phali chai tongo nwng. Tipraland buko nini? Buko nini Tipraland nwng tak tam khaima kha? Nini tam demand tong tabuk? Tam khaima kha nwng? CAB no se nwng oppose khaimaya hwnkhe nwng Tipraland ni bagwi tam khaimano ni? Nono chwng vote rwi ba huda se ble. Nini bagwi chwng rally khaio, bolong bolong, buini para para beraima chwngbo huda se ble. Tam rima kha nwng amswk minister rwi chwngno tam rima kha nwng? Nini bagwi le chwng le rally khaikha. Nono vote rwi pass khe rohorkha. Nwng chwngno tam rima kha? NC Debbarma, bakwas faltu, chutia, burang tongkha lachina sidi nwng, mwkhrasa. Aboni loge loge nijeni dopha tamo wng tong, tamo wng tong, abo bo nwng ma nainai. Nini daitto se abo. Abo nini kortobo se, khlai tai se abo nini. Ni aini bagwi no abono ma nainai chwng. Siklarok, abo siklarokni daitto. Jotono daitto se abo. Ani bo daitto, nini bo daitto, bebakni daitto se abo. Aboni bagwi norok naina naidi. Jotono lekha lekha wng tongo, aborokno khlaiya phu, abo khlai. Hwnkhe sabo le birma mannai ba? Nwngbo mannai, tei nini ungkuluk tongnai borokbo mannai bwle. Kokni kok tabuk Act pass wngwi thangkha, chwng jotono se Act pass wngwi tamo wngnai, bwswk effect wngnai chwng jotono si tongo. Phiyaba chwng abono twi se omo khlaiya phu, aro ja phaiya phu, abo khlaiya phu, hwnkhe to wng glak bwle. Kokni kok ta wng thangkha. Nini dopha se kwrwi kha, nini lekha pora khlai nwng, nini dopha se kwrwi kha hwnkhe nwng le bo jaga, ar nini lekha pora no nwng bo jaga use khainai. Jotono to dophani bagwi no pori laio, dophano abono to sanani bagwi no pori laio, haiya de ba? Hwnkhe dopha se kwrwi kha hwnkhe nwng boro ja use khainai ba? Bui aphuru khe entertain khai tongnai, nwng khe bwle abono bui slave ma wngma tongnai. Hai bwle wngma tongnai. Ani bagwi sina naidi, sob somoi no chorcha khlaina naidi. Tei bwrwi rokno bo ang sana muchungo, chini sikla bwrwi rokno bo. Chini sikla bwrwi rok hwnkhe sob somoi no ungkulogo nukjago, amtwi choba rok bo phaimani nukya bisi. Borokno bo koina muchungo, phaidi norok bo, tamni bagwi ungkulogo tongna ba? Ani poito je, jeswk mansak chini dophani bwrwi rok kasai phaiano, sichai phaino, every side twi aware wngano, aphuru chini dopha yoksama mannai hinwi ang khao chongo, khao poito tongo. Aboni bagwi norok sob somoi no chorcha khlai naidi, nini dopha tamo wng tamo sina chaitok di, aware tongna naidi sob somoi no, sudu kaisa digi ya, all the side digi no aware tongna naidi sob somoi no, kaisa update tongna naidi. Nwng update tongkha hwnkhe se ba nwng aware tongkhe se nwng safe tongnai. Muitu narwkdi, nwng safe tongnai. Nwng jotono aware kwrwi abono twi sima kwrwi hwnkhe nwng safe bo wnglak, nwng bo bachoklak. Abono twi nwng sob somoi no sina naidi, nini gana gini tamo wng tong, tamo wng tongya, abono naidi. Hwnkhe teibo ang sana muchungo, abono twi chwng choba to khainai, jotono ma phainai, nini ani ba ordek ni abo haiya, indigenous ni se abo, main khe indigenous ni choba ba indigenous ni se abo. Haini bagwi norok jotono chwng Tiprasa rok jotono ma akhornai, jotono choba ma thangnai, choba ma khlainai. Thansa khe choba ma khlainai, thansa kheno chwng bwskang ma agonai, thansa kheno chwng choba khaiwi chwng tainai ma painai. Abono ang koina muchungo, thansa tongdi, thansa tonglainai, tei bwskang chwng nailainai, choba khe choba chwng thansa kheno khlailainai. Jora nai, jora riwi nai tongma bagwi jotono no hambai. Abo swngmanto abo Yes, abo right. Abo right. Swngmani to. Abo ani khao bo phaijak swngmung. Ang bo jolijak. Phiyaba joli phano control khainani ma naio. Bokhorok bai besibak samung khainani abo ma naio. Tamoni hwnle bokhorok jodi no kwrwi hinkhe mungsa samung phano chaya. Kuthuk khe jodi uansugwi samung khaiya hinkhe a samung chaya. Aboni bagwi jotono kuthuk khe uansukdi hinwi ang koio. Hinkhe jara uansuknai, jara abo swngmung rokno ang bo, ang ani bo swngmung phaikha. Naidi, protest to chwng khlaikha. 9, 10, 11 protest khaima loge loge chini Home Minister chwngno ringkha, chini okrarokno ringkha. Chwng thabo thangkha, thangwi salaikha, salaimani pore chini Home Ministers bo kok rikha, kok rikha je nainai ba abo hai khlainai hinwi kok rikha. Hinkhe tabuk mane bono jotono respect rio. Hinkhe Home Minister to chwng respect rinano nangnai, hinkhe chwng respect ni kokno to nwng ma narwkgranai bwle kisa to, Home Minister sama ba kisa to chwng ma naigranai, bo tamo sa tamo saya, boni reply to chwng ma khwnagranai. Haino choba khlaika, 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 yang kok bo sai tongpho, yang choba bo khlai tong, hinkhe abo to wngglak. Aboni bagwi kisa chwng ma nasingnai, nasingdi. Chwng to aswk bai thaknai, abo to saya kho bwle. Chini khao ba abo twi hai tongthai kok ya. Je amswk bai no chwng abo wngnai, abo twi hai kok ya. Chwng ma khwnagranai positive da negative da abo ma khwnagranai. Jodi negative ba je kunu aboni result pore chwng step nanai, tamo khlainai tamo khlaiya. Hai de ba chwng jotono salaiwi. Hinkhe tei jara choba o phaiya, siya, borokno bang sana muchungo chini siklarokno. Sina naidi, aware tongna naidi, gana gini tamo wng tong, nini dophao tamo wng tong, abono sina chaitokdi. Eke wngya, nini thinang ani thinang se abo, siklarokni thinang se. Jodi no norokno bwskang phaiya hinkhe tei sable phaina ba? Phaina nangnai. Abono koio. Hinkhe tongmungno siya no wng tongkha. He, tongthogwi tongkha. Yes, tongthogwi bo tongo baksa busu. O kokthai kok ya, tongthogwi tongo baksa busu, siya bo tongo. Tamoni bai khe tongthai ba? Siya hinkhe sina chaitokdi. Sina khe sina chaitokdi. Baksa busu to lekha, lekha, lekha hinwi bo wnglai tongo. Chini Tiprasarok, "Hei, ang aborok khlaiya, amtwi khlaiya, ang kunu abo kwrwi," amtwi hai bo tonglaio. Borokno ang sana muchungo, amtwi hai ta uansukdi. Chwng lekha, lekha, lekha simi bai to wngya. Aboni loge loge nijeni dopha tamo wng tong, tamo wng tong, abo Jotono hambai. Ang tini CB no tei kisa kok sani musugo. Tei hambai ma rwgo chini kwbangma social media rok, Kokborok bai sanai rok. Chwng oro kwbangma CB no mangpili rok nugwi tongo. Ang sino lai tini kok kisa sani musugo. Ani bumung khe Jibon Kumar Tripura. Ang khoroksa Tiprasa. Ang West Bengal o B.Ed khlai tongo. Haiphano Tripura dra kwbangma nungkha chwng 9, 10, 11, 12 o somoio chini kwbangma jaga strike khlai laikha, kwbangma borok dukhu mankha. Haiphano tamo wngkha Lok Sabha bill pass wngwi thangkha, haiphano Rajya Sabha pass wngkha. Omoni por khe tamo wngkha chini Tripura o jotono srang srang wngwi thangkha. Naidi buini jaga khle Assam dra, West Bengal o, tarpore Uttar Pradesh, Maharashtra, Jammu Kashmir, Tamil Nadu. Sidra tabukbo protest khlai tongo. Assam-ni ongo Guwahati University, tarpore teibo naidi nok Haflong oro University ni, tarpore naidi Lucknow University, tale naidi Jadavpur ni University, Delhi University ni, tarpore Maharashtra ni joto student rok se tabuk protest khlai tongo. Chini Tiprasa rok khe naidi je sanmung, je chini sanmung 2-3 din por se srai srai wngwi thango. Hai bini bai se chini Tiprasa rok thansa kwrwini bai se borok chini jikunu manthaino chwng manya wngwi tongo. Chini bai ang norokno koinai jikunu chwng samung khlai khlai chini puituno tondi. Se puituno tongkhe chwng mannai. Chwng protest ta khlaima bole. At least chini songbidhanni raida tongo, songbidhanni raidano twiwi chwng kwbangma jagao chwng o protest no khlai mano. Nini je manthaino nwng manmano, nwng songbidhanni raida twi chwngni protest khlai tongdi. Chini je bill no chwng kasungnai je khlai pho. Chwng bui khe tabuk joto jaga khe tabuk protest khlai tongo. Ar chini Tiprasa khlai naidi Tripura rogo. Chini Tiprasa thansa wngya. Chwng saimago i bill no tabuk pass wngkha hai phano chwng ibo to songbidhanni raida saya. Tamni hwnkhe ibo songbidhano se swijak hai rok kwrwi bwle. Tamo khe Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, o tinta desh no borok haino borok Oro je wngkha Buddhist, Christian, Pasai, Sikh, siborokno rwnai pho. To citizenship se Aadhaar no khlangya. Chini Tiprasa kla omo hai wnglak. Nokbo naidi, chwng je Tripura go agreement khlaimani por, oboni sike chwng bwswk Bangladesh ni rok phai tongphaikha. Chwng je tongmani ageo 70%, tabuk chwng bwswk wngkha 30%. Chwng tei se 2000 jodi 21 census o omo hai tongkhle chini Tiprasa rok waisa lo waisa kwmai thangnai. Nok tabukbo sisidi. Tamoni khe chwng Songbidan no raida laise chwngbo Songbidan no manise chwngbo wngo khlai bwle. Se constitution onusai se chwngbo raida no twi chwng movement. Pakistan, Afghanistan, o tinta desh no borok haino borok oro je wngkha Buddhist, Christian, Pasai, Sikh, siborokno rwnai pho. To citizenship se Aadhaar no khlangya. Chini Tiprasa kla omo hai wnglak. Nokbo naidi, chwng je Tripura go agreement khlaimani por, oboni sike chwng bwswk Bangladesh ni rok phai tongphaikha. Chwng je tongmani ageo 70%, tabuk chwng bwswk wngkha 30%. Chwng tei se 2000 jodi 21 census o omo hai tongkhle chini Tiprasa rok waisa lo waisa kwmai thangnai. Nok tabukbo sisidi. Tamoni khe chwng Songbidan no raida laise chwngbo Songbidan no manise chwngbo wngo khlai bwle. Se constitution onusai se chwngbo raida no twi chwng movement khlainai. Chwng omo to chini manthai odhikar se chwng mano, chini Tripura chwng CBI se khlainani no chwng obo oppose khlaio. Chini bagwi tabukbo chini je jora tongo. Tabuk khe o jora no laiwi chwng khlai tongma bwle. Tamo khe chini kwbangma samung khlainai tongo chini sir rok, ma'am rok kotor kotor borok chini Home Minister Amit Shah bai malaiwi tei oroni phai tamo wngkha tabuk protest se khailaiya wngkha Tripura. Hai builo hwno tabuk Tripura le ekdom silent se wngwi thangkha. Sikhle omoni bai uansuknai ta si buini borok. Hai borok le o bill ni tabuk protest khaiya, borok nangliya. Just abo hai rok uansukno borok just vote bank ni bai se khlaio na hwnwi. Omoni bagwi chini protest ta thakdi. Chwng je democracy ni rules no lai, Songbidan no raida lai khlaidi, chini manthai no chwng sandi. Omo hai khlai se chini e bill no kasung manai. Hai phano chini ni kwbangma chini social worker rok tongo, chini ma'am Pathak Kanya Jamatia, bobo to hai chini o bill ni protest o borok Supreme Court o thai tongo, chini bubagra bo thai tongo. Ar tei kwbangma bini logi rodi chwng khlai thansa khlai chini Tiprasa rok Songbidan raida lai khlai thakle chini bill no kasung mano. Hai khlai chini Tiprasa rok waisa lo waisa hai kwmai thangnai. Ang jotono koino joto Tiprasa rokno thansa khlai se bill no tabuk bo kasungmani bai nok protest khlai tongdi. At least joto tukuk pharik Songbidan ni raida o thai kunu kaisa ni hamya no chwng naiya bwle chini je manthai ni omo se naio. Tabuk naidi kwbangma jaga chini e protest khai thani chini borok kwbangma dukho mankha, hai phano langma bo chokha. Chini bo yang belai no dukho nangkha hai rok news rogo nugwi. Hai phano chwngbo joto tuku phari baira tongphuru nokno support khlaio. Chwngbo baira tongphuru chwng nokno rokno phainai tei chwngbo support khlaio. Nokrokno je ang last message je je e video nai tongnai nokrok jotono sisai di. Hai phano ang joto jora bujiman e CBI rokno ang ani swngno kok hambai jotono ani pura video naimani bagwi.